Gana. Abale anga aku Mangochi muli apa, ndikudandaulireni, nkhondo simanga mudzi. Olo titagendana ndi miyala yochuluka mwa mtundu wanji, umphawi kumalawi, olo titagendana mwa mtundu wanji, njala kumalawi kuno sitha. Olo titagendana mwa mtundu wanji, msewu amanena matola wakumakanjira uku siumera iyayi. Olo tigendane ndi kuphana mwa mtundu wanji, msewu wakuchilipa uku sungaphukire iyayi. Olo titagendana mwa mtundu wanji, kukatuli uku sikumera mabridge ayi. Inu ndi ine tikhale anthu amodzi, tigwirizane. Dziko ndi lathu, anatipatsa ndi Mulungu. Ndikubwerezanso zimene ndimanena kuchinkana dzulo: tisalole anthu kutiwononga, tisalole anthu kutigawa. Ifeyo tonse tikamayimba nyimbo ya mtundu timanena kuti, "Mulungu, dalitsani Malawi." Amalawiwo ndi ifeyo tonse. Ena anabadwira ku Mangochi, ena anabadwira ku Rumphi, ena ali ku Nsanje, ena ali ku Chitipa. Tisayikirane malire. Ine kwathu kwina ndi kuntchewu. Aliyense wopita ku Lilongwe amadzera kuntchewu. Titati tinene kuti anthu awa asamapite kuntchewu, ku Lilongwe, akafika pa ntchewupo mudziyika miyala, anthu sapita ku Lilongwe, anthu sapita ku Blantyre. Koma chibwana ngati chimenecho ndi usavage ngati umenewo ife sitingapange nawo. Ndi chifukwa chake tikunena kuti iwo akaunjika miyala apo, kayaunjika 30 tons, kayaunjika 60 tons ya miyala, inu tenganani kaunjikeni tovotera, chifukwa imeneyo ndiye miyala yeniyeni imene ichotse mbava m'Malawi muno. Imva, imva. Miyala yanu, zikwanje zanu ndi mavoti. Imeneyo ndiye voti muzatenge ndi kukagenda pamene paja kuti iwe sitikukufunanso m'Malawi muno kuti ukhale president. Osapwetekana nokhanokha. Nkhani zimene anayambana anthuwo, zimene kuno anthu akugenderana, sitikuzidziwa. Mbendera iyi ndiyitulutsanso, ndipo ndiziyitulutsatulutsa. Vuto limodzi, timayesa ngati kuti mbendera iyi imayenera kumauluka pa magalimoto a nduna. Kusogolo kunonso nkofuna kusintha malamulo. Aliyense ngati angafune, olo pa nyumba pake, maiko mwanza athu amayika mbendera. Ndiye umwini wa dziko ndi umenewu, kuma mbendera iyi kumayinyadira. Tikumvana atu? Sizokuti nduna, president, vice president. Inde, mwina malamulo akutero, asinthidwe. Amalawi, mbendera iyi tisamayiwope, njathu, tiziyinyadira. Dziko la ife ndi limeneli. Kuteteza asilikali ankhondo aja, mbendera yake ndi imeneyi. Ngati muli ame mdziko, nkhani yake ndi iti iyi? Tonsefe maso athu akamati mtundu wa Malawi ndi uwu. Pali boma lina lililonse Malawi muno lili ndi mbendera yake? Malawi muno, kulilongwe ali ndi mbendera yawo yapadera, kuchitipa ali nayo yapadera, kumulanje ilipo yapadera, kuntchewu ilipo yapadera. Tonsefe mbendera yathu ndi iti? Iyi. Amalawi anzanga muli pano, anthu akuno kumangochi konse, amene mukuonera, amene mukutimvera pano pa wireless, kunoko kumalawi kuno ndife anthu amodzi. Ndikubwerezanso, ndikudandaulira onse amene akufuna kubweretsa nkhondo mdziko lino la Malawi. Ayi, nkhondo sitikuifuna. Ayi, kugendana ndi kumenyana sitikukufuna. Ayi, zipolowe ndi kuphana sitikuzifuna muno m'Malawi. Ndife Amalawi amodzi kuyambira ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Ndipo lero kuno kumangochi ndikunenanso kuti tisalole anthu kutigawa, tisalole anthu kutiopseza, tisalole wina aliyense mtsogoleri kutigwiritsa ntchito ngati zida zobweretsa udani. Imva, imva. Mwapaderadera, ine kuno kumangochi ndakhala masiku 5, kuchokera Lachinayi, kaya 4, Lachinayi kufika lero, sitinalandire chipongwe china chilichonse, sitinabwenzere chipongwe china chilichonse, chifukwa kuno anthu akumangochi mwatilandira mopanda chipongwe. Pa chifukwa chimenecho, ngakhale ena amafuna kuti tizinena kuti mukapita kumangochi akakuyatsani, mukapita kumangochi akakugendani, mukapita kumangochi akakupangani chipongwe. Ndimafuna ndithokoze anthu nonse akuMangochi chifukwa cha chikondi chanu, chifukwanso chokonda dziko lino la Malawi. Mwachititsa manyazi a satana amenewa, ndipo m'malo mwa dziko lonse la Malawi, chifukwa cha chikondi chanu, ndikukugwadirani kuti zikomo kwambiri, anthu akuMangochi. Zikomo kwambiri chifukwa chokana nkhondo. Zikomo chifukwa chokana satana. Ambuye akudalitseni, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Imva, imva. Kumenekotu kulankhula mwamphamvu komanso molikonda dziko la Malawi kuchokera kwa malemu olemekezeka Dr Saulos Klaus Chilima, omwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Vice President. Iwowa amalankhula kuwauza Amalawi kuti chonde, nkhani za ndale zisamatifikitse ife Amalawi podulirana malire, pomasulirana zikwanje, kumatolерana miyala. Tonse ndife Amalawi ndipo dzikoli ndi lathu. Ngati tikufuna kumenya nkhondo ya ndale, tisagwiritse ntchito zikwanje komanso miyala, koma tigwiritse ntchito voti yathu kuti zinthu muno Malawi ziyende bwino mwabata ndi mtendere. Ndimutiuza maganizo anu in the comment section below pa speech imene anayankhula olemekezeka malemu Dr Saulos Klaus Chilima pompano pa Nyasa Voice Box.